Shalom, amanginang, selamat hari Minggu madihita. Tapukama acara parminggota. Marede mahita sian buku ede nomor 640 ayat sada 1 ayat dulu. Sangat di debata ama, sangat di anak nai, nang diton di parwadia, di batana sokari. Haleluya, puji Tuhan, saleleng-leleng nai. Puji Raja si parholong, si palua jolmai, napa tohon kita bongok, Tuhan Raja onai. Haleluya, puji Tuhan, Raja datang silangi. Puji Raja sian surga, Raja ni uriai, Raja ni salawat bangsa, Tuhan nasaun sawabi. Langit lanon sayan dehon, sangat digorai. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonondo hatani Tuhan Yesus, martua ma akana mawas male mida hati goran, ai pabosurondo nasida. Martua ma akana ias todi, ai idao nasida do debata. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pardinggan basa na sumurung. Namar pungdo hami dison, mangido tuho sian nasa rohanami. Saita bayi maha porsiaon nami jala pargogoi hami. Asa tarulaho kami parangin adinggan, songona pinangido ni roham sian hami. Saya ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan Yesus si parmaha, biru nado, Yesus kau pelihara aku, saihu tonoku, saihu tonoku, saihu tonoku, Yesus kau pelihara aku, saihu tonoku. Patik ni debata di minggu tasadarion, patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jehovah debatam, ninna debatatta, dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatan nii odo. Ikon ubiar rohata, jala humolong, jala upos, mida debata, asa mida nasana adong.
Rap mangidu gogo mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon nambar tupatikni. Amin. Suarani tondini Tuhatai, jojot dilaosi ditolak hoi, satanda jeamu pabaroham dapatan Tuhanmu sisa dosa. Marunduk ni roha toboti sude pambaimu na torba cekelmu sude pasatu Yesus sandung dirimi sartong pasunggul pun pakokop naik. Tato poti mado sata tuado pani debata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pergugu na sohatu dosan. Sitop panasana adong. Paruhum natigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami. Akanahu ulahami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nak sian pakateon nami na soture. Rodi panguloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natama situtu doho na uhupami ala ni dosa nami i. Alai na tarsol bagi dohami nuain. Ala ni i asi maroham dihami ale di bata nami. Pardinggan basa jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa terbaik kami mengului ho di bagasan hati goran dohot habediaun. Gabe saat kami Tuhan nguluan nasora sudah. Na pinarbagabagam di akan na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaki ho ahu marhitesian akka dosam. Jela nunga dilojai ho ahu marhitesian akka jahatonmu. Ahu tutu au sadiri manalesei akka pangalausim alani hadir yoku. Jaladang bihupai ngot-ngot akka dosam. Hasangapun madi dibata na diginjang. Amin. Halo pangunjunan sai benik mahal. Ai molodung monap lam torumah.
Tabi gema hatani debata turpuk di minggu tasadarion minggu pasiahon dung trinitatis nanienet sian 2 Samuel bidu 10 sada mamuka sian ayat sada sahatu ayat 15 songonon ma tersurat di sini. Jadi duksalpu sataun Jupang muse tiki habobor hatniaka raja gabi disuruh si David masih jawab dohot akan aposona bahen dongan na rodi sadok Israel asa disiapun nasida halak amon jada ditukum hutaraba alai tinggal di Jerusalem do anggo si David dungi marhira bodari hehe masih David sian podomanna jala merdala-dalan di atas taruk ni bagas ni rajai. Gabi di ida masian atas tarupi sada paropuan namaridi uli situ tudo rupani paropuani. Dungi disuruh si David masuruanna asa ditakasi pangalahoni paropuani. Gabi di duk halak ma dasi Batseba doi boru ni si Eliam jolmani si Uria marga Heti. Jadi disuruh si David masuruan nama ngalap nasida. Jadi usaha nasida tujulona laos diakupi mana nasida modong. Alai dung manguras nasida sian haramononna. Muli mana nasida tujabuna. HP dung gawe-gawean paropuani disuruh masuruan na pabotohos satu si David ninnama nunga gawe-gawean nau. Dungi disuruh si David masuruan nama nonahot tu si Joab suruh tuau si Uria marga Heti. Jadi disuruh si Joab masih Uria manokot si David. Jadi dung sahat si Uria tujolona disukuni si David maibana taringok tu sonang ni si Joab dohok taringok tu sonang ni akka parangani dohok taringok tu sonang ni humusuoni. Dungi di dong si David matu si Uria. Tuat maho laho muli tu jabung jalaburi patmu. Jadi dung ruar si Uria sian jabuni rajai. Ihuk masian pudina si lehon-lehon sian rajai. HP modom do si Uria di labung pitu ni bagas rajai. Rap dohot saluhuk naposoni tuanna. Jaladang tuat ibana muli tu jabuna. Jadi diberitaun halak matu si David songonon. Dak tua si Uria laho muli tu jabuna. Dungi didok si David matu si Uria. Dana bura horo sian perdalanan. Buasa so tua to laho muli tu jabung. Alai ni nasi Uria mamandok si David. Gari poti perpadani tole Israel doho Juda. Maringan di bagasan aka udung-udung. Jala tuaku si Joab, rodi akan aposo ni tuaku marsaro manakas di ladang. Tung olo maau masuk tujabuku, laho mangan dohot minum, jala modom rak dohot jolmaku. Songo sitong na mangulu ho, mangulu dohot todim. Melontung olo ahu mabahen songoni. Dungi ni nasi David mamandok si Uria, tinggal di sodo pehonang sadarion. Marsugok peho suruh mulak. Jadi tinggal masih Uria di Jerusalem dinasadari dohot marsugok nai. Dungi di otak si David ma ibana asa mangan dia dopan na jala minum. Pola mabuk ibana di bahen. Alai bodari nai keluar ma ibana lau modom tu podoman na rap dohot akan aposo ni tuan na. Jaladak tua tibana lau muli tu jabuna. Tole manugok nai muse disuruh si David masa ada surat tu si Joab. Jala si Uria panungoson na dibayen. Ia hatani surat nai odo. Patongok kamu masih Uria tukan nasu mobu marporang. Jala lumidak kamu sian pudina. Asa hona ibana laos mate. Ima sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin.
Rohaku di Tuhanku dan terbantar dirimu. Ondo totong tani aku tulamu muabadah. Lobi pastoro haki sai patolu sonai. Boano nau tusi. Tidak koma hapur seau tai songona hina tidak koni dongata sahapur seawan di sadok pertibion rap mahita madok tido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangit do tano au persea di Yesus Kristus anak ni depata Jehovah na sasadai ima natimu menisi Maria nagabe-gabean siap todi parbadia andorang suhabubuhan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman ni silatus nama tetar pajal do imana di hau pinar silang na tua tuh di kana nama mau dia nama naik suku lau di siang di kata amai baru
Shalom, Horas Madita Salutna, jemaat yang terkasih dalam Kristus Yesus, saya akan bacakan beberapa poin penting dari warta jemaat kita minggu ini. Yang pertama, nama minggu. Minggu ke-9 setelah Trinitatis. Topik, Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Yang keempat, hari ini Minggu 28 Juli 2024 di ibadah pukul 7.30, pukul 10 dan 16.30 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Ria, pembangunan dan kantor pusat, dan 1 amplop khusus dana sosial atas meninggalnya Ibu Ratna Wilis Burnapitpulu Jumat 26 Juli 2024 yang lalu. Yang kelima, jemaat meninggal pada Jumat 26 Juli 2024 di Bandung telah meninggal dunia Ibu Ratna Wilis Burnapitpulu, tutup usia 86 tahun 1 bulan. Alamat Jalan Budisari 7, nomor 14, Setiabudi, Bandung. Jemaat sektor 9 Bumi Siliwangi, kita doakan seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan. Dan pada saat ini pukul 10 sedang berlangsung ibadah minggu di rumah duka, yaitu Bumi Baru 2. Yang keenam, Sermon Parlado. Pada hari Selasa 30 Juli 2024 pukul 17.30 WIB akan dilaksanakan Sermon Parlado di rumah dinas pendeta fungsional Pendeta Erhan Nababan beralamat di Jalan Antapani 4 nomor 26. Nomor 7, mengingatkan kembali untuk orang tua yang mempunyai anaknya yang sedang belajar CD, serta mungkin anak CD yang ada di CD, bahwa kegiatan Sabtu 27 Juli 2024 akan diadakan ujian tulis pelajar CD, dan itu pun sudah terlaksana tanggal jam 4 sore kemarin. Dilanjutkan Sabtu 3 Agustus 2024 ujian tulis pelajar CD jam 4 sore, dilanjutkan lagi Jumat 9 Agustus 2024 ujian lisan pelajar CD jam 4 sore, dan naik CD diadakan Minggu 11 Agustus 2024 di pukul 10 atau ibadah pukul 10. Nomor 12, berita Dewan Koinonia. Seksi Naposo akan melakukan pendataan ulang anggota Naposo Bulung. Pendataan ulang dapat dilakukan dengan mengakses melalui link yang tertera di warta jemaat. Diharapkan seluruh Naposo Bulung dapat melakukan pendaftaran ulang tersebut, dan diharapkan juga dukungan dari orang tua untuk mengajak anak-anak mereka untuk mendaftarkan diri. Semua kegiatan akan diinfokan melalui Instagram Naposo Bulung terdaftar di warta jemaat. Untuk info lebih lanjut dapat menghubungi admin Naposo Bulung, nomor WhatsApp tertera. Nomor 8, hari ini Minggu 28 Juli 2024 PSW RUT akan melakukan kunjungan gerejawi KKBP Malang, Resort Malang. Nomor 14, pada hari Minggu 11 Agustus 2024 mulai pukul 8 sampai pukul 10 bertempat di konsistori gereja, seksi diakoni sosial bekerja sama dengan PMI Kota Bandung melaksanakan program donor darah. Syarat mengikuti donor darah adalah pastikan sehat dan cukup tidur, tidak mengkonsumsi obat-obatan 3 hari sebelum donor, tidak minum vitamin C dosis tinggi 3 hari sebelum donor, dan minimal 61 hari sejak donor terakhir. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah dapat menghubungi Nyonya Tirma Burtobing Burspautar, WhatsApp tertera. Nomor 19, ucapan selamat ulang tahun. Tertera di warta jemaat ada 15 jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini. Apabila di antara kita ada yang namanya tertera, kami mohon untuk berdiri tempatnya. Kita berdiri, Amang.
Parado dan Jemaat KBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 22 sampai 28 Juli 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Amsal 4 ayat 10. Hai anakku, dengarkanlah dan terimalah perkataanku supaya tahun hidupmu menjadi banyak. Selamat ulang tahun, Amang. Warta tambahan, sebagai ucapan syukur ulang tahun paduan suara Abigail yang ke-11 akan mengadakan perjamuan kasih yang akan dibagikan selesai ibadah. Yang terakhir, berita keuangan. Total yang masuk ke Huria 17.535.699 rupiah. Untuk Huria 6.799.419 rupiah. Sentralisasi 9.259.085 rupiah. Pembangunan 1.477.199 rupiah. Demikianlah warta jemaat untuk minggu ini. Horas. Damai ni debatana sumurung sian salhuna roha. Ima mangaramoti akka ati-ati dohot pikiram munabi. Di bagasan Kristus, Yesus Tuhatai. Amin. Shalom manhita salhuna. Hurin Tuhatan na holongam masuk mahita tuminggu pasiahon dung terintatis. Hatani Tuhata si patubegiota ima di Evangelium Johannes bidu onom. Mamukamay siyan ayat sada sahat rodi 15 tapay hutihutma di bagasan rohat taganup. Asadung salpui di taripari Jesus matau Galilea Tiberias. Alay torok mahalak manghuton ibana. Ala di ida nasida tada akka nabi nahenna tu nahasitang. Dunginako ma Jesus tu dolok. Lahudul tusi rabdohot akka sisianna. Alay jonok nama Paskah ari raya ni Yahudi. Dungi manatak ma Jesus di idama torop halak Roma dapoton ibana. Jadi dokma madok si Filipus sia dia ma tuhoron roti asamangan akaon alay didok pesonguni nalaho mangujuni ibana do ay diboto hiaddo si bahenonna. Jadi dia lusi si Filipus maibana daksai roti arga 200 supang asa di jalo ganup nasida sa saotik dungin didok sa halaksian akka sisianna ima si Andreas
anggini si Simon Petrus mamadok ibana. Adong do dison sada danak nau peop 5 roti doho 2 deke alai sedia mai tu nasai torop alai dok Yesus ma dokon hamuma hudul akka jolmai alai bidang do japala disi dungi hudul madisi torop ni bawa harga 5.000 asa dibuat Yesus ma akka roti i didok mamauliate di parleho mai tu akka na huduli siad dekeipe songoni saguru lomo ni rohana sida alai dung busur na sida ninda mamadok akka sisiana papungamuma akka ibai asa unang magopo gabe di papunguna sida jadi gukma 12 apang iba sian na 5 roti i naso sudah akka namangani asadung di ida halakitad danang binahin ni Jesus ninana sida ma om matutu panurirangi nanaing rotu portibion mamoto ma Jesus naing ro na sida manoro ibana laho pabakiton gabi raja jadi mapurus masasadasa tudolok ido nang sahana. Huyatan na hilongan di bagasan Jesus Kristus asa taida akamang di inang diturpukon nungara jamita na somal na tabigi alai molope di hasomalan dia donaing berengota siat tonga-tonga ni turpukon asa didok di topik di mingguta marhuaso do Jesus su marihon nguluta Yesus berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Alanido takas bohado tutu di pangihuton ni natorop di hati hai akamanginang dung dibereng tuhata natoropi laos di patupa akka halongangan di patupa malum akka namar sahit manang holan di sekedari lain. Mereka mau mengikut Yesus ketika itu karena ketergerakan hati Yesus oleh simpati Yesus dan empati melihat bagaimana kayak ramai yang selalu mengikut Yesus pada ketika itu. Imara na taida na parjolo asa nama lapatan Kristus nama buan hanguluan jala ibanado roti hanguluan na tahapur siai hanguluan jala Mesias na tutu. Alani taida di jolo ni turpukon akka manginang ima di pamalum akka nahasitan torop madapoton tuhatai. Alanido di ketergerakan ni tuhata Jesus di asin rohana na mangiton nunga naing sulun na sidanyan naing istirahat na sida tu ingalan na suhi alai dibereng marparaudo na sida alai dihutod do sia dalan darat alanido gudang nai torop nai na manghiuton. Disitulah Bapak Ibu bagaimana ketergerakan belas kasihan oleh Yesus melihat begitu banyak manusia yang mau mengikut dia. Alanido dipatakas nang tu akka sisiani liak kamu mangan nasida sia dia ma luluan torop songonom mangalihon mangan disido bahado tuhata melihat bagaimana kadar niha pursiaon niaka sisian terlebih Filipus dan Andreas. Apakah mereka yang selalu mengikut Yesus yang telah mendapat pengajaran, apakah iman mereka bertumbuh dan melihat kejadian, melihat kemujizatan yang dilakukan oleh Yesus, apakah mereka sesungguhnya melihat keberadaan Yesus? Siapakah yang sebenarnya? Bisi akka manginang mamoto dorang nasida. Sia dia meluluan akka roti sian on asamangan di dok tuhata. Alani mangujuli nak kaningan melihat bagaimana kadar iman mereka.
daksai roti harga 200 hupang, bodora molo di upamahon, tu upah ni gaji di Israel manang donot tama kisaran 100.000, berarti masih 20 juta Bapak Ibu. Tapi sita muyun itu hata 5.000 halak. Kita mati ya kamanginang mono di pesta wujud. Di pesta huria taksai 20 juta holam mangan sahuria rupani. Do mangan di pesta wujud. Jadi alan itu bohado tutu. Asa dipakai si Andreas, si Filipus logika secara matematis pabahen nasida. Alanido takas buhado naing masa asirohan itu hatta berbelas kasihan ketergerakan hati Yesus melihat banyak orang di son adongdo danak mameok 5 roti 2 deke atong sian danak name metido di patu-patu hatta dari anak yang terkecil yang membawa bekal ketika ikut dengan orang tuanya mau mendengar firman Allah dihajuk nate sona julu dihajuk nido di bain 5 roti 2 deke. Jadi itu sebagai bekal persiapan tidak danak maya alai sianido sian rohani danak kido nau piupi. Disitulah Yesus membuat kekaguman, nubuat kemujizatan. Sian yanakon nami metido dimampukan tuhata gabe halongangan, dimampukan mau berbagi untuk banyak orang di dok 5.000 halak. Sopa dohok paru puat dope dohot akada danak. Jadi di kaum garis patriarkah Yahudi dang naso dohot alai perkiraan secara patriark Yahudi ba akaamama bawa madietong dang namangurui sangat nihamu akai nanami suri padate alai disima paretongan nai takas gabi halungangan takas gabi buat tuhata Yesus mai ditangyako mama dok mau liate di parleho mai tuaka natorop pahudul hamuma busur nasida pola maribaiba sahat tu 12 apang papungu mai. Ima halungangan alani akamanginang Tuhan yang kita imani adalah Tuhan yang penuh keterbatasan di ambang batas pemikiran manusia. Tuhan cukupkan, Tuhan sediakan bagi kita. Siang muda ni panopape akamanginang nunga di paradi tuhata bohali si pangonon sinuon. Kenapa lagi rasa khawatir kita? Siapa yang bisa membuat panjang umurnya lebih dari kehidupannya sekarang? Manang sahasta nguluna. Apakah bukan Tuhan yang membuat segala sesuatunya amang inang? Buasa hol suak amang, buasa hol suak inang, buasa hol suak kita khawatir akan hidup hari esok. Apakah Tuhan kita yang penuh di dalam ketidakterbatasan menyediakan segala sesuatu? Puasa dope menumpuk hati. Diakta busa pitu 5 generasi. Nama dok raswak khawatir ni ibana tu generasi berikutnya. Mulsong nido imana somar Tuhan na somar hapur siau mai dietong ibana tu 100 naneng ro. Tuhan tidak memberikan segala sesuatunya kebutuhan. Bahasa galau bahasa mabiar hita di si ikon adong penumpukan di harta mabainira akamanginang asa mulona toras do asa mabahin generasi yang cengeng, yang tidak mau lagi berpikir, yang tidak lagi beraktivitas, yang tidak mau lagi bekerja di tengah-tengah kehidupannya. Idura mabain asa malas do mulu tumpuk tuaka generasi berikutnya atau kita do mabain generasi yang malas, generasi yang tidak beraktivitas di dalam hidupnya. Kalau kita membekali sampai 3, 4, 5 generasi kita cukupkan atong di dok tuhata doi halak si pelebigu do nasai holsoan di si panganon
nasomar Tuhan doi. Kalau dia percaya, kalau Tuhan yang tidak terbatas itu memampukan segala yang ada pada kita. Kenapa mang? Kenapa inang harus kita galau, khawatir? Aide bata namar panarihodo nunga di parade diha siangon luhut akka na tapangido. Karena itu bagaimana kita, Tuhan itu Tuhan yang memampukan, Tuhan yang membutuhkan segala sesuatunya indah di dalam kehidupan kita. Atong perunungan morat ya kamanginang dihita halak patakate. Jadi molo martangiak kita tadok-do Tuhan lehom masih panganon tiak kanungan namin nahurangan nasodapo si panganan. Tapi uju pesta hita nang ulo di raut padi tapi nang di sini di gudang ulo do gudang si panganoni set kaya biate kamang nang mulo rohu tingtang buitar kak ni bangana ulo gabe di saya buru buteni habis na dun waingo naruha mati tapi taruh nakita nyang ta Tuhan asa sarihom ma ay marpanarihod do pehita diak kadung ngata ay ngalubi nak kaning naso dihita ngate buat di dongata bagian di dongata nung ngate buat hati jadi bukan neng di Hita Batak tidak terlepas sama di Bonapasuit di kota juga saya lihat begitu. Ba mulu martangi yang iba, lau martangi yang mangat dope, gutur. Hapi nak kain tuhat tamadok, menak dusubi, tentram, diminis dangan dong mi dope di sidang adong. Mas sentosa, pahudul marsa 100 di ataran nabi dangi, sudi dong hom. Dangan dong dia dangi son dope dangan sa dope so mangan dangan dong dope di son atar bakot tadi halak batak berarti kamanginang jadi buah mah ba tarinuk kumai ngamar tangiang ribu dope duk saya martangiang sai pinalu martangiang mahita atusan romu se partago kotak dah ini berduit rumah launung ngamangan ngabusur nama dok mau liate tu sumber kehidupan ini tu sumber asing roh tu sumber kebutuhan nama liho si panganon anai lama dok mau liate asa taham latihon si panganonon gutur mai angwa dok doi dakku palu tangiangon hamu partanggo anggoso di paso hamu tanggo munaon pau pamunai ini neng sekilo jegel dak sudah berat ya kamang mulut tatuhor alai puasa ikut partanggo ikut sei aduh di kemartang dang bui jadi mula aku saudok duh dakku balu atau baju lo saya mah asa hohom madok mulia teh hitak kamanginang ngabusur hita adong dekat viral tidak dia ke tiktoki wah Marsi gulut mabusi panganon marsi gulut. Ujungnya mareburam ma masih jaga ma kurang ma. Mata di neng bakung sudah Tuhan cukupkan sudah berikan makanan itu tetapi kok mau dengan sambil masih rapu sama membuat si panganonnya teh jadi di somara bahadu tapaulak jadi nakaning iba-iba 10 wapang plese tamarati ya kamanginangon mulu adong di sialak batakinna batu plastik di sudian nunganinna plese tamay plese tamay mulu si alak batak badang sudi do kemar plastik nah di buna pasogo pe do na di kota pe di badung mar plastik do sudi mulu mudak siap pesta te dak pulang yan akan lalu bilang undang gabi suta tadi kodi na parpuri ido lapatan na tiak kamanginang asabu itu tu buhado di pasu-pasu naung tajalo siat tuhatai asabui rap marna punah kita di bagasan lasni roha makka manatihon si panganoni asa unang mitok tapang nate song nang di bagas taganup tahamunatihon ma ay di bata namar panarihod do jalamar panarihon mahita nang tudong ngata asa tahagigi homa nang hamok kuson asa unang rausita di panganon namadok nakaning tuhata bapungu hamuma nasa 12 apangi lapatana mau melihat kemujizatan Tuhan bahwa dari apa yang kita perlukan Tuhan lebihkan Tuhan cukupkan Bapak Ibu
Atong Tuhan namar panarihod do hapi di bata Kristus nata hapor siay silihon asin rohay sumber ni kehidupatay tuhita tutorop na manghyuton Jesus asa totong las rohata atong disima mula kita akamanginang Tuhan yang berkuasa memenuhi segala kebutuhan kita dan keinginan kebutuhan ni hita do di lehot tuhata atong tahapur siay ma tahanguluhom ma tuhatai bagaimana yang selalu memberikan kebutuhan kita juga secara jasmani dan tidak terlepas bagaimana firman mengutamakan juga bagaimana makanan rohani makanan firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Karena itu hindarilah kehendak duniawi dalam hal soal makanan. Tetapi bagaimana kita mengucap syukur Tuhan yang memberikan segala sesuatu kebutuhan yang kita hidupi. Anak itu nak kaning takas naing di sorona sida tuhatai omma panurang ini nasida. Ala nungga busur. Jadi sotong gabi sisian, gabi torop, gabi akan aporsia, ala nungga disarihon, tuhata, gabi naing diakuhon omma raja, omma nang pemimpin nami partugi nami ni nanasida. Yesus mengulun dang lumorohana. Yesus namar huasoi marpanarihon do daksong nakaning di pisceltai. Berkuasa sewenang-wenang Raja David dengan kekuasaannya hingga bercinah dengan Batseba di kesewenang-wenang nai huasonai di pakibana anggu Yesus namar huasoi Tuhan namar panarihon Tuhan nama mereng di ketergerakan hati Tuhan yang berbelas kasihan atas kehidupan manusia. Atong amanami inanami Tuhan namar panarihod do tuhatay dingoluta si ganupari. Atong tasoba tapujima ibana ala Tuhan namar panarihod do nang tuhatay dingolutay namalihon hasonanga dihita saunari do sugot atong tapuji tapasanga ma Tuhata Yesus yang berkuasa memenuhi kebutuhan kita. Yesus namar huaso manarihon ngulutai ima pabor hato kita akamang asalam mengulu kita di bagasan hapor syata di Kristus Yesus Tuhatai. Amin martang yang maita. Mau lihati marohanami Tuhan. Yesus namar panarihon do hapiho di ngulu nami atong pangyutonon nami. Totong matuhan ari-ari sa rudi gulmi ningulu nami. Unang gabi torop Tuhan alani na busur, alani mujijat, alay takasma, ho Jesus roti hanguluan na siya banwagi jangi, do na sumariho kami di ngulu ni parto diyon. Atong dang gamak kami Tuhan, dang mabiar kami madalani akaryari ningulu nami, susudo di paradioho di hami, atong tamahami Tuhan maka melatihon mengucap syukur dalam segala hal diakan aku jalo hami susu do di paradiho Tuhan gudang doi gabe bui daktar baik kami Tuhan laho manahupi majaloi songon iba-iba na 12 apangi napabotohon unang magopo gudang do di parbohaliho Tuhan. Atong mauliate marohan nami Tuhan saha nang tikiom marpanarihod do nang dito nga to nga ningulu nami Tuhan atong say huapor siya hami ma huhapor si hami ho Tuhan na marpanarihod do Tuhan di bagasan gulu nami atong say huhalaputi hami ma ngulu nang partodion nami takas alanunga di pabusur ho hami iliok ko Tuhan nasa nariko di hami. Tuhan pasu-pasu ma akaulaon yaman nami di huta di balian di akakas nasida di kantor perusahaan di negara aka par kesehatan Tuhan totong pasu-pasu akaulaon nasida gabi habauran ni pasu-pasu aka ngulu ni keluarga lepas keluarga ni huriam haki Bandung reformanda Tuhan songoninang akan akon nami pasu-pasu yang nami met di aka kuliah do di aka par sekolah anak Tuhan hubah kami ma di peparan ni inanami nyonya tapubulun borna 70 of free sila natungo Tuhan
moding jala di patua huriam Tuhan par mingguon asa lihat ditutu dia kapinok parna di anak parumai boru hela do akapau Tuhan di hatuguni roha dia pulapul pakrimon nasi dari Tuhan asa totong mau pimarsirang sian ina nah hilong nasida totong homa Tuhan madongan nasida ariad do borngin laus marsugot Tuhan diar sinen di pukul sia manugut patoron nami Tuhan di acara sian huriam dohot tu parbada Tuhan atau pasu-pasu mahami salu nana posom songoni nang akaruas di huriam na dohot madongho tina ulaun di acara pengebuat Tuhan di pukul siang menugut totong Tuhan hiras rohanami lama bain akka waktu nadinggan di sada hahulungak kami Tuhan di akka dongan nami na marsi taunun Tuhan buah kami nang ditikio di akka amanami nami Tuhan ima amang cehu tajulu di amang silalahi di inang nyonya Resi Hombing buru Pasaribu di inang nyonya si Barani buru Manulang di Ibotonami Natalina buru Pangaribuan di amang El Hutasoy di amang Samosir di amang Julian Daniel Tobing di amang Doluk Saribu di inang nyonya Sinaga buru Tabba di inang nyonya Sitorus buru Tabun di inang Kaira Deborah buru Marpaung di amang Hutagalong di inang nyonya Tapubulon Bursamosir di amang Simbolon di amang de Pakpahan di amang Amanulang di amang Situa Kaempang Ribuan di amang Situa El Purba di inang nyonya Panjaitan Bursitopul di inang nyonya Huta Barat Bursirigar di inang nyonya Sitorus Bursirait di amang Peter Lee na sedang dirawat di rumah sakit Angkatan Darat Jakarta Tuhan do naing mengikuti di operasi Tuhan lioma dia manami hatuguon di roha pikiran do keluarga Tuhan nambah dampingi asabui Tuhan dengan gambar dalan jala marhai pason amanami Peterli na pitupulu tuak katik kinaron songoni Tuhan dia manami situa RT Panggabean di nang nyonya situa Sinaga Borusibuan tu bagasan gonggoman ya si rohama Tuhan ala hudu Yesus padauni na sumurung tung jama Tuhan tung surduk kumatangamu naguk pasu-pasu na marmulay lamang alabohi mabain hamalumot Tuhan tuaka amanami inanami nasitan na sedang berbaring di bagas na pemulihan do di rumah sakit porsiado kami Tuhan di si naik kombalum nasida nang di ruas ni huriam Tuhan na totong makasih holi Tuhan ala nang dipojak ko tungulu pardungas saripeon di hati tipak ni anak ko Tuhan lihoma ditikina di bulan na di arina di tahun na Tuhan Allah hubuto hami hodo ali Jesus Tuhan na sumarihon na majadihon doho na mga lehon diak kapo parbue ni bortian ditikina ali Tuhan posra nami diak kakirindua disihol ni rohani akaruas ni huriam say lehom may Tuhan hobartu asi dohot holong ni roham yan akon nami Timothy simbol Tuhan say las rohanami las rohani bana Tuhan homa jis nama jama pamangan na dilana Tuhan asabui yan akon namion lam tabba di damor komunikasi marhite diak kasih leo ni homo Tuhan di panca indra pos rohanami di saluhu nay ali Tuhan mangidu hami di hasesani dosa nami Tuhan urasi hami sian akadusa pason nami asalam talup hami majalo di hasitongan ni barita nauli doh nang dihabaoran pasu-pasu nasakoi hami Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Ta puji Tuhatta laos tapasah mapiliata. Sude
tatangyak koma piliata, ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni salhut, si lehon na dinggan doh nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian nani leho mitu hami, pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhay marohanami, marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham, di Banua tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion, hanguluan siap hari, sisa madosa nami, songon panesa nami, di dusa ni dongan namardusa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti, Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhon madamena tutodim. Amin, amin, Selamat ulang tahun Abigail yang ke-11. Yesus si permana, au
Minggu.